Ruang terbuka hijau Taman Kamboja, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah, bila malam hari penerangannya dinilai masih kurang. Instansi terkait pun diminta untuk sesegeranya membenahi lampu penerangan di kawasan RTH Kamboja ini karena ada anggaran pembangunan taman sebesar 4,6 miliar rupiah. Ruang terbuka hijau Taman Kamboja, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah, bila malam hari penerangannya dinilai masih kurang. DPRD Banjarmasin meminta instansi terkait untuk segera melakukan pembenahan pada lampu penerangan tersebut. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin, Muhammad Isnaini, wayah ditakoni Prima TV usai melakukan kunjungan kerja ke Taman Kamboja, mengakui bila perlu adanya penambahan penerangan di kawasan taman tersebut. Karena bila malam hari, lampu taman masih terlihat remang-remang. Politisi Partai Gerindra ini pun meminta instansi terkait untuk sesegeranya membenahi lampu penerangan di kawasan RTH Kamboja ini karena ada anggaran pembangunan taman sebesar 4,6 miliar rupiah. Menurut Isnaini, selain untuk memberikan kenyamanan pengunjung pada malam hari di Taman Kamboja, jua untuk menghindari dari segala kemungkinan nang kada diinginkan. Akan ditambah. Nah, inilah yang saya kira, apakah dengan dana 4,6 itu memadai untuk apa, untuk penerangan? Kalau tidak, ya saya kira kan bisa saja mungkin dari PU atau mungkin dari LH sendiri untuk menganggarkan kembali tentang penerangan. Saya kira karena ini ke taman ini ya, kalau siang bisa digunakan atau pagi bisa digunakan untuk apa, keluarga, siapa tahu kan di malam hari malah digunakan kegiatan-kegiatan yang notabene juga berdampak negatif lah bagi masyarakat dan bagi orang-orang yang ada di situ. Sementara itu, Sekretaris DLH Banjarmasin, Zauhar Arif, berjanji akan segera melakukan pembenahan terutama terkait penerangan Taman Kamboja. Terkait Dewan menginginkan ada penerangan itu lebih Nah, itu pasti, pasti. Karena yang itu terkait untuk keamanan, menghindarkan hal-hal yang tidak baik. Karena kita kan kada kawa memetakan orang mau datang sini mau apa segala macam. Iya, Pak. Iya. Tapi saat ini bantuan dari Satpol PP sangat bagus. Mereka sehari rasanya ada dua kali masuk jalan, baik dari Satpol PP-nya maupun dari Linmasnya. Mereka ada kan yang sweeping itu jalan. Sweeping jalan, iya. Ronda, gitu, mereka ronda, mereka pasti belok sini juga. Sore, apa, siang, sore sampai malam. Alhamdulillah bantuan dari